hotel bom. Enak itu. Tapi su pake skin e. Itu aku itu. Kasi nasi, mana nasi? Weh, itu bukan Brimob lagi. Kayaknya wer-wer. Enak. Enak. Gol. Iya tuh. Tapi dua-dua ini paling bagus ya. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Elemen Ambonese, keluar nomor punggung 9, masuk nomor punggung 10. Kage terus jang logo deng tangan ni. Pas. Iyo, dia kentara skali dia ambil akang. Iko palang bagini saja to. Baku pukul dalam muka, oke. Iko. Kanal par naga, biar dia kacil, ose mati. Kanal par naga, biar se basar. Dia pintar. Kalo punya su babunyi sa. Pas. Kapo dengar manajer luar ti. Memang harus bagitu. Tuh, yang main tuh yang ini. Astaga. Hah? Iya. Gol. Gol. Ese. Dua. Capi tuh. Tapi itu kalo gol tadi paling gaga. Hah? Jatuh tuh. Oh, satu baru datang nih. Satu itu memang kurang bagus karena itu seng sana baru datang. Fokus, kawan. Partai keras. Seng, tapele? Seng. Handsball, handsball, handsball. Wasit, handsball. Pegang bola. Pelanggaran, pelanggaran. Pelanggaran. Jalan, Rijon te. Rijon, Rijon. Jangan, Rijon, jangan, jangan. Rijon, jangan. Oh, seng, oh. Dua-dua kartu merah, dua-dua kartu merah kayaknya. Seng, wasit sini hati-hati. Dong seng. To? Itu saki memang kuning ini. Wasit sini sangat hati-hati skali. Karna dong mau pertandingan bajalan lancar. Tapi saki lai. Baku las sini sama pasir ini. Ini habis selesai. Tapi dong ini apa? Tapi dong ini apa? Alat bawa bola kono baku cabu sudah mo. Tadi bola kata dia pergi dengan nama. Ih, gol. Enak itu. Ah, nanya betul. Dia orang ada jaga itu. Kasih, kasih sudah. Ih, salah itu paling biadab itu, kuning, kuning, kuning. Kuning, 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 kuning. Kuning, patah kaki itu. Kuning begitu tuh. Tadi kanal itu tuh. Tagantung. Tagantung musuh. Itu. 5 menit lagi. Eh, yang putih nih. Ayo, bola kena dia. Kamu saya. Kau ada kamera sa dua di sana. Oh, bapak tuh. Itu kuning naik, itu kuning naik. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Eleven Ambonese, keluar nomor punggung 10, masuk nomor punggung 13. Kan memang tuh bukan siapa. Iyo. Iya. Sepatu barat. Apa itu? Dia kan, kamu ragukan dia tuh, dia sepatu. Wih. Wih, wih. Anu, kiper saja. Kiper itu kemarin di lawan Band Pasi, Band Pasi isi sampe. Awas, barat. Iya, yang di atas. Tadi su kalah. Iya, sapa ni Paka deng sapa itu? Glory Hukumene 2 tu. Kalah cabundi. Oh, ngana sih. Dia kasi bola bagemana itu? Mana itu? Weh, fokus. Korte. Habis 20.